Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ mvuhˇ miˬ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Europe mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ve mvuhˇ miˬ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ June ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇmonˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 20 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ geh awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ g'a gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve Hpiˇliˇmonˍ-oˬ, Roˉmaꞈ chaw miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ co-e htaˇ, awˬ ceˬ te ve, awˬ ceˬ vuiˬ ve hawˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'a dehꞈ dehꞈ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'uiˬ yehˇ chehˇ ve awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ paˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ tiꞈ hteˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ-e taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi ceh kanˉ te caˇ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ ceˬ laiˉ g'aˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, awˬ ceˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇmonˍ lehˬ, Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ bon maˍ toˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇmonˍ lehˬ, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇmonˍ geh lo Awˬneˍsiˍmuˆ tehꞈ meh ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, Hpiˇliˇmonˍ ve mawˇ htaꞈ Awˬneˍsiˍmuˆ chi hk'awˇ leh yawˇ lehˬ Roˉmaꞈ venˇ lo hpaw-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Roˉmaꞈ venˇ lo gaˬ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ k'awꞈ hpuˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ ve pa taw, Awˬneˍsiˍmuˆ chi nyi ma k'awꞈ pa leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ paˇ lo chehˇ leh hk'a dehꞈ ga piˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ a htoꞈ ma te gaˇ le k'o, Awˬneˍsiˍmuˆ chi htaꞈ yawˇ geh chehˇ ve aꞈ kehˉ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Hpiˇliˇmonˍ geh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh gaˇ ve, chi pa taw, Hpiˇliˇmonˍ liꞈ chi htaꞈ yawˇ bvuhꞈ leh piˇ yaˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇmonˍ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, Awˬneˍsiˍmuˆ htaꞈ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Hpiˇliˇmonˍ geh k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh leh liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ pon kuˬ hkehˍ laˇ ve awˬ ceuˬ, g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te hpehꞈ ve, awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ hk'e ceh hpehꞈ ve k'o, Awˬneˍsiˍmuˆ chi awˬ shehˍ hpaˇ geh k'oꞈ-e k'o, Hpiˇliˇmonˍ hk'aˬ hk'e te piˇ gaˇ yawˇ g'a hkanˍ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi maˇ te jaw meuˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ nawꞈ k'awꞈ feu laˇ ve mehˍ. Yehˇ g'a jaˇ ve chaw hpehꞈ ve mehˍ, chi ve Awˬneˍsiˍmuˆ chi. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh awˬ bon cawˬ la ve pa taw, ha lehˬ a k'a k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ mehˍ k'oˆ ve, awˬ ceˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ geh lo awˬ ceˬ paˍ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e peu leh, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ, teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˆ paˍ hk'a shuˍ ehˍ k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ chi a yaw peu piˇ ve chaw, haˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le, Awˬ nyi paˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ geh awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ g'a gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma g'a gaˇ le k'o, Awˬneˍsiˍmuˆ htaꞈ ha lehˬ a k'a k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ le. Nawˬ lehˬ ngaˬ geh bon hkawˇ g'a kaˇ leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve pa taw, co hpawˇ ha hpawˇ lo nawˬ ngaˬ geh jeˬ cha taˍ ve, Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ, nawˬ ngaˬ k'awꞈ shaˍ laˇ cawˇ ve jeˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw, Awˬneˍsiˍmuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ-a k'o, peu-eˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, Awˬneˍsiˍmuˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, nawˬ geh hpaw tawˆ-e ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ k'oˆ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ ceˬ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ ponˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ maˍ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, Hpiˇliˇmonˍ chi ve kaꞈ Oˍneˍsiˍmuˆ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, Oˍneˍsiˍmuˆ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ la taˉ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bishop tehꞈ k'oˆ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ leh shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˉ ve lehˬ, Oˍneˍsiˍmuˆ yoˬ tehꞈ yawˇ ve awˬ lawn raˍzaˍvaˍ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naˍ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve Hpiˇliˇmonˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ gaˇ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ maˇ keunˍ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ keunˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve co ha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ chaw ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Oˍneˍsiˍmuˆ lehˬ Hpiˇliˇmonˍ ciˍ yanˍ piˇ ve htaꞈ hkanˍ keunˍ ve yoˬ. Oˍneˍsiˍmuˆ lehˬ, Hpiˇliˇmonˍ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ keunˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hpiˇliˇmonˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ yawˇ ve mawˇ yuˬ aˉ leh hpaweh leh k'awꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ, yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ leh haꞈ yuˬ piˇ ve k'oˆ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ Hpiˇliˇmonˍ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw keu taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ g'a hpehˇ g'a ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, co ha awˬ g'aˇ nuˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve shaˉ hkiˆ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Awˬ meh ceh yoˬ. Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ maˇ keunˍ ve chaw htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh haꞈ g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve chi taw taw haꞈ ve, chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon lawˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 23 tehꞈ 35 awˬ hk'aw lo g'aw nyi kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ taˉ laˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ geh lo jeˬ 10 laˬ cha taˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ yawˇ jeˬ htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jeˬ g'a ponˬ ve awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ geh 100 cha taˍ ve chaw htaꞈ k'awꞈ peꞈ nyiˉ a leh, nawˬ ve jeˬ maˇ shehˍ laˇ ceh htawnˍ hk'aw chehˇ a k'oˆ ve, chi ve htaꞈ nyi maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ca k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ jeˬ ponˬ laˇ ve hk'e nawˬ kaꞈ shu htaꞈ ponˬ piˇ cawˇ ve, ngaˬ nawˬ ha k'aˉ laˇ ve hk'e nawˬ shu ha k'aˉ piˇ cawˇ ve mehˆ laˇ. Chi pa taw nawˬ g'a ngaˬ ve jeˬ htaꞈ maˇ shehˍ ve ceh htawnˍ hk'aw lo chehˇ a taꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui maˇ hpehˇ ve venˇbaˆ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehˇ k'oˆ ve, chi pa taw nawˬ hui teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ teˇ g'aˇ venˇbaˆ teˇ g'aˇ hpehˇ daꞈ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ keunˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˉ leh shuˍ daꞈ la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ venˇbaˆ taˍ daꞈ chehˇ le. Yaˇ law duˬ law laˇ, hko awˬ lawn laˇ, miˬguiˬ awˬ lawn laˇ, hpu shi awˬ lawn laˇ, kanˉ awˬ lawn laˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ g'a cawˬ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ lawn maˇ teh. Hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te yaꞈ taˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ k'o ngaˬ hui hk'oˆ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Oˍneˍsiˍmuˆ lehˬ, shu Hpiˇliˇmonˍ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw yawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ-oˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ mawˇ yawˇ hk'aw taˉ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ k'o kaꞈ, ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, Oˍneˍsiˍmuˆ htaꞈ Hpiˇliˇmonˍ geh k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ-a ve pa taw ngaˬ te yaꞈ ve teˇ hpaˍ chi venˇbaˆ maˇ cawˬ ponˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a baˆ hpeˍ ve k'o tehꞈ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve te pa taw ponˬ-a ve te yaꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ-o tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'a te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui g'oꞈ pa teˇ maˬ awˬ hk'aw lo sho cuˇ dawˆ keu ve, yaꞈ hk'aˇ sho cuˇ oˇ ve htaꞈ g'awˬ baˬ piˇ-a kaꞈ, aˬ htoꞈ ma cawˬ taˉ tuˬ le. shu cuˇ dawˆ haiˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw maˇ mehˉ g'a k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ te yaꞈ aˉ taˍ ve, nawˬ shu mawˇ hk'awˇ aˉ ve, nawˬ shu aꞈ dawˆ hpehˇ aˉ ve, nawˬ shu aꞈ haˉ chaw te aˉ ve, nawˬ shu aꞈ baˬ haˉ taˍ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, nawˬ te yaꞈ ve pa taw, shu g'a hkanˍ ve pa taw, nawˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ g'a lawˬ hkawˉ tuˬ yoˬ. Keunˍ ve taˍ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ g'a piˇ tuˬ, chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ ma lehˬ, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ k'awꞈ te piˇ tuˬ ve aˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Juˇ hpaˆ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. A naˬ htaꞈ beˆ g'awehˆ leh k'ehˉ g'awehˆ leh uiˍ la tuˬ te ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve ceˇ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve ceˇ k'oˆ a laˇ gaˬ k'o, hpaˆ e tuˬ awˬ pon awˬ kaˬ lo chehˇ leh g'a ga chiˇ chuˬ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ g'a hpehꞈ piˇ. Cawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon te ve chaw g'a hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Hpiˇliˇmonˍ leh yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Oˉneˍsiˍmuˆ awˬ kaˬ lo cawˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ awˬ to nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh te piˇ taˍ ve yoˬ. Cawˇ kaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh chaw yaˇ k'awꞈ cawˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to awˬ kaˬ lo chehˇ leh te taˍ la ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:18 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ cawˇ daꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ kaˬ lo chehˇ leh te laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ chaw chawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ kaˬ lo chehˇ leh cawˇ daꞈ tuˬ g'a te piˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma yaꞈ daꞈ ve htaꞈ hpaˆ daꞈ e tuˬ beˆ hpfuhˆ ve, awˬ hpawˇ paˉ k'ai k'o awˬ hpawˇ, awˬ miˇ ma awˬ lawn k'oˆ ve, awˬ miˇ ma paˉ k'ai k'o awˬ hpawˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve maˇ hpehꞈ. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve nyiˇ moˍ cawˬ a laˇ k'o, chi teˇ moˍ geh k'ai k'o chi oˇ teˇ moˍ ve awˬ lawn k'oˆ ve, oˇ teˇ moˍ geh k'o chi teˇ moˍ ve awˬ lawn k'oˆ leh, a naˬ htaꞈ k'awꞈ beˆ uiˍ k'awꞈ k'ehˉ uiˍ ve kaꞈ ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, hpehˇ maˇ g'a ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon leh, maˇ cawˇ daꞈ ve htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ lehˬ, te hpaˆ paˍ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ lehˬ, cawˇ daꞈ tcuh leh awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ te paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve co ha awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw leh, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw awˬ kaˬ lo hkeuˉ hawˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ loꞈ e leh g'a ga piˇ tuˬ yoˬ. G'aˇ nuˇ ve chaw awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw kaꞈ awˬ g'aˇ i ve chaw htaꞈ ha k'aˉ piˇ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo cawˬ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw lo Hpiˇliˇmonˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ. Chi pa taw venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ jaˇ ve Hpiˇliˇmonˍ hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ keu taˍ leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˆ k'ai a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a henˇ yuˬ g'a na yuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi te ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon g'aˇ hpfuhˇ yaꞈ nyi g'a tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ha pa teˇ ha pa, ha po teˇ ha pa, ha pa hpfuhˇ caˇ leh g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ puiˉ te ve kaꞈ cawˬ ve, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te ve, caꞈ hk'eu taꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu ve, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh g'a ga caˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ hk'aw ngaˬ hui loꞈ e chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo na e la tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo te biˇ te hawˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, a poˍ a pi teˇ hpaˍ lo ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ ve dawˇ nyi kuiˬ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ geh nyi ma pfuhˇ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ to hu uiˍ piˇ g'a kaꞈ, nyi ma hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aw uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yehˬ k'a hk'aw cawˬ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi htaꞈ htaꞈ yehˬ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha daꞈ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a taˍ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ngaˬ hui geh gaˬ la puiˉ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh teˇ ceuˬ le hk'aw ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh, teˇ nyi ma awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ leh, teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha lehˬ jaˇ ve ngaˬ k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˍ htaꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, yawˇ teˇ nyi le le ha lehˬ dawˇ sha tuˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ maˇ g'a chiˇ mvuh k'oˆ chehˇ maˇ g'a. Na sha jaˇ ve ngaˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh yawˇ htaꞈ teˇ nyi le chiˇ mvuh yoˬ. Teˇ hteˇ htaꞈ po htaˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, yawˇ teˇ nyi le le ha lehˬ dawˇ sha tuˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ maˇ g'a chiˇ mvuh k'oˆ chehˇ maˇ g'a. Na sha jaˇ ve ngaˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh yawˇ htaꞈ teˇ nyi le chiˇ mvuh yoˬ. Mvuhˇ naw chaw daꞈ g'uiˬ geh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ teˇ nyi le le ha lehˬ dawˇ sha tuˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ maˇ g'a chiˇ mvuh k'oˆ chehˇ maˇ g'a. Na sha jaˇ ve ngaˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a